thir tu te chi bai vek ule tun tuma hian kum sang hi som pakua atanga sang hi som ni inkar bor vela lekhabu turata na kalau buai pui pathiana om lo ti ani a athupuya tan atheist te le theist te chungchang ani a chu internet khovel a ti mai te ang internet a te le lekhabu sang ziak te lakhom le fom khomin athu ka sual mu ma ka sual mum tak kha chu sang hi som ni pahni vel chho ni to ang ni thum lam te pon ni to mai thei kumli bor vel set kha ka be yani lekhabu turin ti chuan social media a khati lai khan ka post ngai lova lekhabu tur ka ti awangin ti chuan kan han ti chho zela ka ziak zo vek to a edit zong po ka zo to a offset a pek lu a print chu a abua ti chu mai tur kha ani a sum le pai lama har sat na kan nei ta ka wang khan voin thlengin lekhabu la chu lovani a chutia han ri ral a han om mai tur atan chon ka ui ve dewa chuwa chon akha tokin pathian om lo ti thupui changa hi ron ti chuwa ve zel kan tum anga in ngai thak du zong te ani chuan comment lama te po lo soi ula tin keima pon enge ni ka lo chiar zau zel anga ka lo en zau zel pokonga ti chuanin ron ti chho zel kan tum don nia i han ngai thla khovel achang kang zela thalai de ril rusu khek tan po kong sangin adang lam ve shat zela social media chi sang in kan in chung khur mai pia kan khum lai zol tlangamin lu chua to awangin rin dan le ngai dan mak pui alo piang chuak zela hetiang kara hian thalai then khat chuan pathian om an ring lo ni in an in soi te hial mai Christian ram kan in ti laya hetiang ril rupu an lo om tamai hi mak ti lo thei ani lova engwanga hetiang ngai dan nei tamai nge an ni ti hriat chian fak a har hle bok khovel nam tin hian pathian min siam tu mishing ai ro pui le chak thil ti thei zok om chu kan ring veka eng lai po a kan chunga ro rel tu pathian om kan ringa kan pathian ti ero a in ang lo mai chau zok thinani khovel nam mol berakan ngai tele sa khotin reng te pon pathian om an ringa keini pathian ang ni chia lo ma se eng pathian emo tak chu biak an nei thawa kan biak dan mang le kan biak hi a in ang talovani kan bible chuan mi a chuan aril ru in pathian a om lo atia ti in min sila kan pathian nunga ni emo pathian shim emo om ring lo mi finga kan ngai scientist ro pui le philosopher ro pui tak te po hi Christian thirna tlanga tang chuan mi a mai an ni ti kan pom thiam angai thin athenin mani pathian tur an siama athenin an pathian biak tur an zong chopa athenin setana an lo pathian boka ma se keini Christian te pathian ero chu kan zon hu nilovim min siam tu le min zong mu tu pathian nung chu oma chu kan be me kani chu kan pathian biak tak chu tun laya sakhuwa ang maya thang duang tak atheist kan ti te hian a om an ring lova pathian nunga ni amo pathian dang shim po hi a om an ring lova pathian ti ming hi khovel atanga thai bo an tum emo ti mai turin il tinatang an dap ani ber mai chutiang mi te chu khovel mun sang ale kan rama tenge po hian mu le hriat tur tok an lo om ve zel boka kan ram leilunga le zo thisen kai zinga nge po hian pathian om ring lo mi hi kan pung chho mek zela tuna chuan an in luling so taviau mai bok tin pathian ring tu te zinga tang nge po in kau than le rong bol tu za lo na chu hlei hluak takin kan mu in kan thremek zel bok chung thil zonga buai pui ngai chu pathian om lo ti thuwa pathian om rin lo na atheist hi ani atheist su enge ni tang toy te silfia don chuan pathian a om rin lo na ti hi ania zau zo ka soi don chuan he thumal hi thil chi sangin a soi theya atheism te chuan leilung le akai hnoi thil natural pi alam le leipi alam thil supernatural a om an ring lo le a hriat na te ngai tu na te ril ru te po hi taksa nei physical entirnan thuak atangaron om mai ania asiam tu taksa lak po chuan a om zui to lova
heng pialam pathian setana tharau ti te phei hi chu a omle omlo po ria tak tak thei ani lo anti chu wangin atheist ming thang tak Christopher Hitchens chuan science le reason mishing fin na hian riat na fam kim min pe kan ti lo ama ero chu science le reason kal thil reng reng chu kan ring lerani ati mia maya chu wangin atheist te chuan fin fia thei lo thil pathian tharau ram huai te hi an nol veka chumi rual chuan sa khothurin te po hi mishing mol lai huna phua chop anganga yim atheist tam tak chuan an nol bokani ti chuan atheism ti chu pathian omrin lo na hi ani maya atheist kan ti te ve thung chu pathian omring lo tu te hi an ni ve thung chumi te chuan pathian emo thil ti thei bik a om hian ring lova hetiang ngai dan nei hi kumzabi som pariat na chobor vel atanga ron in tran ania khovel pum puya hian engza chia nge an om ti hriat thei ani lo na chungin rindan tlang lom bera chuan khovel mishinga hian million zali som nga vel an ni ring an om to boka atheism hi hrethiam tur chuan alo chua dan toy te tala chui anga yanga ama ero chu atheism hi chikhat chau nilovin chitam taka om ti hriat ero atha atheism chung ko a hian heng thumal chi sang sang bright Cartesian communist determinist Epicurean existentialism fatalist free thinker hobbyist humanist infidel irreligious libertine materialism monist naturalist Nescience recessionalist skeptic secularism spontaneism unbeliever hi an mantrin ania heng te hi pathian hnol na anga ngai thei ani vek na in ramle khotlang le politics din mun chi sang sang atanga ron chuak an ni hloma a in ang diak vek lova aron sik chuana social politics din mun hriat lo phei chuan hriat thiam a har viau bok mizo pa tan phei chuan heng ming chi sang sang han lam dik tum ngot po hi na fe atling thei ani Christian na hun hian hun lai all middle age kan ti mai Europe ram nun alwa ne ma wangin Christian na tar mitel lo chuan khovela thil thei lo ani ber mai kum zabi som pangana atang khan khovel su khe a in thak tang lam nas sa le a tun ma a an thil hriat ngai lo an hrena sa ma Christian na tel lova khovel thir dan te po alo chuak ta zela tun la ya atheist ti thumal kan man po hi kum zabi som paruk na a khan Latin French le English tongin an lo cher chuak dai to ni inan soi kum zabi som paruk na hun la ya French mithian Pierre charona chuan athi ma loka ale kabu chuak dila sagesa a chuan kan che naram kan nam kan chung ko azirin kan sa khona po adang mayani Juda Muslim Christian te hi mishing kan ni ti kan in hriat maim ser min tan saka min baptisa kan sa khona hi keima ni thana ni lo ti in lo ziaka Christian na ni lo culture le sa khodang tam taka om ve tho ani ti hi tun thenga atheist te awla alani ta zelani science ron thang zel chuan leile wana thil omte an hrechiang zela thil ni na an hai chuak zela thil lo thleng tur po eng ema chen chu an soilok theya leilung dan te chu zir chiangin scientist ten an du zong tinan an mangtang kai thiam ta zela hetiang kara hian scientist then khat chuan pathian tan in rol na tur omin an shelova leilung chu pathian tel lova silfia theya arin ngai chho tan ta ze boka atheist te singa hian scientist ro pui tak tak an om nuk maya kan soi to ang khan an zinga atheist ming thang tak Christopher Hitchens a chuan mishing fin na hian hriat na fam kim min pe kan tilova ma se science le reason kal thil reng chu kan ring hlelani ti ina soi mia maya chu wangin atheist te chuan fin fia thei lo thil pathian tharau ram huai te hi an nol vek ba ka sa khothurin te po hi mishing mol lai hun aphua chop anganga yin atheist tam tak chuan an nol pokani tin thil siam tin reng po hi atheist rin na atang chuan siam tu nei lawa om ma nia lo oma
in process kal zel anga ngai na lian tak a om bok ani tin kan soi mai hau lo tur chu kan rama hian atheist kan ti zinga tho si hian chi sang sang an oma chung kan rama lar sual deuh te chu days an ni hi pathian om ring sia sa kho om tul ti lo mi te hian ni a dot le a chuan pagan an tia an ni po hi atheist te ang maya ngai chi ni chi si lo pathian thu oi lo ram huai bia kan ti te zinga mi satanic kan ti te heng ho te hi a huam tel anga a pathum na chon agnostic mishing ina pathian a om le om lo kan chui phalo tiaring tu te hi an om le a an nirin dan hi christian zinga po trom pui kan tam berang palina chon weekend an tia mid doi vai le doi thiam manga tharau sual kau chuak thei sa khorin dan hi ani vele thunga apangana chon non theis an tia an ni hi chuan pathian om ring lo hlom top an ni ve thunga aparukna atheist te chuan pathian a om an ring lo ni mai lovin evidence an be sei kat thunga proof nge an du thunga ni atheist tem hetia pathian om an rin lo na chan nialang ta chu pakhat na chuan zirna tangin scientific proof an be sei fa ngani ya apani na chuan pathian laka be sei an nei le du te a thlenin an du ang le be sei dan anga chan na an hu lo wang ani ya apathum na chuan sa khole khabuthiang hlim te atanga pathian lo om dan an hriat thei lo wang ani le a palina chuan sa khorin na aring tu te nun in thla da lutuk wang ani thei boka pangana chuan hring nun le universe ni phunga pathian tel trul na an mulova chu wanga pathian om ring lo ta te po an ni peter hitchen achuan pathian om ring lo te hian an mani chunga thu nei tu om tir an du lova zalen na an du wanga ni pathian om ring lo thunun na ngai na mi an om love atia adik mel fu ani evolution theory lar tak mishing te hi pathian siam kan ni lova zong tha kan nia zong chu lo thang lianin aronin process zela mishinga alo changta ni ti te big bang theory kan ti mai te chuan thil eng emo hi oma chu eng wangin emo alo puak dur maya chu puak dur ke them chu khovel hi ani ti te tin universe lo om turin pathian om kher angai lo a om atula alo om ani mai ti ang zonga mishing ngai tuana shroi bowa muchuaka hrechuaka soi maksak danglam theya piang te hi khovelin ropui alati reng choni pathian om nol na atheism hi mishing chanchina thil thar tak ani rualin scientific world view in achim chin asan tel ang zelin pathian om rin na theis atlaniam tel thunga tun ma deuh chuan atheist scientist le philosopher te chuan an thurin an ngoi pui deuh mai laim tun laimi te ero chuan pathian an ning to a pathian om lo zia chu thanem ngai takin an hril to ani ti chuan khovel in herdan chu pathian om donem ni pathian om lovani yang pathian om rin hi buai na thlen tu ani pathian om rin tlat chu amol tha pathian anin om ani ti hial hi tun lai khovel ni phung chu ani Stephen Hawking sa chuan ale khabuzia kum sang ni le soma azia the grand design ti le khabua chuan leile van hi ama in a in din thei chu wangim leile van siamna pathian a in rol kher atul lo eng kim hi science in afin fia thei ti inazia ka he athu soi hi kum zabi som ni nuwa mi ti taka ama ngai sanga anung zui tu te chuan an pombok ani che kang science thiam na asan paule pathian om ring lo mi an pung zelani ti kan tual zal nun thlengin mu theiani man laya greek mi te chuan thutak zon na man ruwa atan hian thil pani logos le mythos an mang thina logos hi mishingina fin na pol dal lo manga athil ton hriat te chik taka hriat thiam atum na man ruwa ni a hemi mang hian a che vela thil thleng te thlen tir tu leilung dan chu chui chua atuma thunun atom bok thin hei he zirna peng chi sang science mathematics commerce
ate kan zir na man ro pui ber ani a chuti ani rualin Greek mi te chuan mihring nun omzia nei tir tur hiam rizon ringot chu atok lo ti an hria a hring nun omzia zon na atan maitos an mang thina chu hring nun omzeril soifia mai thei si lo mihring te tan eng lai po a poimo si soina ania heng thuril te he mi pui mi mir ne na zirti na man ru atan le thang thar lo la omzel tur te ne na hlan chon na man ru atan thon thu an mang thina tun nuwa hian mai thi thon thu phua chop ti na ang devin kan mang lar ta berani hi kum zabi paruk na alo her chuwa khan Asia Minora Greek colony pakhat mileta sa chuan thil alo in her dang lama pathian chi sang soitel lova mihring fin na mang liao wa khovel ni phung silfia tum na alo oma heng Greek mifing masa Thalas Anaximandar an Anaximenes te hi abul tantu te chu an niya an minga Fusikoi naturalist an vua leilung thunun tu dante abul ber thlenga chui chua an tua chumi kal zel chuan philosophy aron ring chuak ta ni Greek mifing te hun lai tang hian philosophy a thang zela chu chuan science a ring chuaka kum zabi pangana a khan philosopher ro pui masa ber pol Socrates alo langa ani chuan science mang chawathil zir chu thatok lo hle in a hria heng zona poimo ber eng wanga lo omnge eng atana lo omnge ti te hi achang lo ni in a hria ni Christian na alolan nuwa po theology le philosophy hi akal kopa Christian masaten khap Greek philosophy thiam tak Clement of Alexandria te Irenaeus of Lyon te ate Origen ate le Augustine ate chuan Plato philosophy mangin Christian thurin soifia antum thina ama ero chu Christian sakhua hi Rome lalram sakhua a hlan kai ani nuwa kum edi zanga somni pakua khan Emperor Justinian chuan philosophy zirna sikul omchun Athens khua ami chu akhara hemin hu hian philosophy le science chu Juda le Muslim mithiam ten an lo buai pui ve thunga kum zabi som pani na Europe ram a mithiam te Spain a kalim philosophy an zuk char thar le a Christian te si nga po Greek mifing Aristotle philosophy a lar le ta hle maya Thomas Aquinas achuan Aristotle philosophy hi mangtang ka yim pathian a omti fin fia na panga aduang chuak nge ni kha Aquinas a hian pathian a om nge yani ti chiang taka proof na tuan chu atum ani lova he mu thei khovel pia lama hian thil dang a omani ti atar lan tum na chau ani thung mishingin pathian ashiat fia tak thei lo thu hi athupui per chuania Europa hian philosophy athang zela science tun ma chuan natural philosophy antichim po chu aron thang ve zela kum zabi som paruk na vela tang khan modern science tia kan soi tak hi aron chor chuak ta ni inan soi chim heng hun lai hian theology le science chu inti buai lovina kal thei ni inan ngai china ama ero chu kum zabi som pariat na vela heng thil pathum theological sual le science thang zela wangte Bible thlir dan in thak awangte le ko ran pai thak du na awangte in Christian rama po mi puiten sa khuana an thlir dan alo in thak chhauta zela atheism chu aron thang chakta leni kum sang khazaria somthuma Charles Lyell an principle of geology asiaka kan chen na khomol le leilung hi voi le khata insiam thut ni lovim zoi mua nga insiam bek ani ti ngai dan aron vor lara kum sang khazaria somli palia Robert Chambers an Vestiges of Natural History of Creation ti buwa chua chuta chon thil nung chi sang lo chua dan hi pathian soitel lovin science mangin shilfia dana omani aron ti ya kum sang khazaria somnga pakua a Charles Darwin an thil chi sang om chan dan the origin of species bu chua in a hun lai khovela hor ngi hle a Bible thurin hial a khoi chepa hial ani
thil nung te hi voile khata siam ni lovin thil nung mol mang takatagin zoi muangin aron thang chho zela thil nung chi sang sang aron chuak ta ni ti ngai dan aron vor la le ta aminga theory of evolution an vua hei hi genesis a thil siam thu nen a in kala hriat ani awangin heti hun laya Princeton a professor of theology Charles Hock chuan theology adam ko chua theinan chuan scientist then khat nem an in do angai don ta ani aron ti hialani kha mishing in tha chon dan zirna evolution theory chungchanga Darwin ngai dan hi adik nge yani ti hi amale midang tu ma in an fia thei chuang lova mishing te hi zong kha kan nia hei hi kan lo pian dan ani ya hei hi adot set hei hi alai hol ti chuan a to pa mishing kan lo ni ta ti fin fia na thudik scientific truth min pe thei bik chuang lovani chu wangin herin dan a thak tak hi chu Christian thirna atang chuan ngai ruat na mai ani ti lo rual ani lo tin modern atheist aron chuan a chan lian tak pakhat chu ko shanin ani na le athunei na man sual na satwang khani ya khati hun laya Roman Catholic ko ran chu ram in pum khan na tan le ram in rel bol na mu le mal a om theina tan a tangkai hle a chuti rualin ko ran ho chuan thunei na le ho sak na an tu em boka khovel thiam na thang zel kara ko ran chu ram mason na dal tu le fin na lama mason na ti chuan op tuwa mi then khat chuan an nga ya Europe ram sang sanga ko ran ho ram ro rel na an in rol na sa a ram then khata chuan ro rel tu thalo te po ko ranin an thlop tata ram ro rel na siam thatur chuan ko ran po chu ti chiat telanga yani ti ngai dan alian ta hle maya amai ro chu ko ran thil ti theina chu khina ne ngot chi ani silo chu wangin a in nga na lungphum bible le thurin te chu an be te zo kani heng chan sang te awang hian atheism chu France Germany le England a te thang zelin ram sang aron dar chuaka kum sang kha zakwa somruk alo her chuwa meu chuan khovel mi pui tam tak chuan Christian na an kalsan na sata hle maya ko ran ruai tu masa church father te le theologian masa te chuan pathian hi mishing shiat phak ba ani ti an soi uara chu wangin an se maten pathian om fin fia na an duan chuwa po kham kha approve khan arin lel rual lovin pathian a om ti ati chiang ti na ni lovin pathian betura imbua sain atana thuak soi zoina ang chawaniya Thomas Aquinas saten theologia philosophy an laklu na chanpo reason mangor ngora pathian zon chu antum wang ni lovin pathian biak na chuan mishing thil ti theina zong man vek tha an ti wang ani ma zoka riat chian vek nu chawa pathian rin tur ni lovim rin na le fin na kal koptir an du wang zo kani kum zabi som pasari na a theological phung aron in thak le a friends mifing ren Descartes achuan rin na manga pathian riat ringot chu du tok lovim rin lel rual lo le nial rual lova pathian a om nge ani ti le tharau thi theilo kan nei nge ani ti fia na son chuwa adua hei hi pathian arin lo wang lam ni lovin pathian arin em awang zo ka buai puyani ya ti chuan kum sang kha zaruk somli pakhat kham meditation on first philosophy ti bu chu sia kim hele khabu he Paris ko pui faculty of theology tan a hlan nge ani kha Descartes chuan kan thil mu le hriat eng kim mai po hi rin lel vek turani atiya ato pera arin lel rual lova kan hriat thei om chun chu ring lel turin ngai tuana kanei ani ti ani anga chu rin lel rual lova thil chiang om chun ani ya hei he kan pultan na tur chu ani atiya ring lel thei tura ngai tuana kanei awangin ka om nge ani ti achianga keima ba ka pon lam khovel a om nge ati achian theina tur chu pathiana om safin ani dona chu wangin pathiana omani atiya Descartes a hian thil tha ti ya a in ngai nge yang ama ero chu mi hring chu eng kim te na na manga pathian om le om lo te funga tan po mishing angai poimo ma sa pathian chu adin mun an niam ta hle maya
Descartes hian atum nimia lovin modern atheist lo chuana tan kong alo sial reng hi lo ni hemin hu hian English mifing John Locke alo chuak vele a ani ve thum hi chuan pathian omle omlo hi chu mihring ngai tuana ngota chui chi ani lo atia mihring ngai tuana ngot chu adik lo thei em awangim thil mu le hriat the nge manga chui jok turani atia kan thil mu le hriat te mang hian pathian ni na om ang kan ngai tua chuaka chu top chin om lova ro pui turin kan han suang tua le a chuti chuan pathian ni na chu kan ngai tua chuak ta thina ni atia hetiang hian anni pani hian mihring fin na le thiam na manga pathian a om nge ani ti fin fia dan tur an tuang chuaka thil thatak tia ani ngai laim tun ma a theology a pathian chung nun em thin ka an pot niama mihring fin na manga chui phak leka anda mihring fin na chuan pathian chung nun na chu alu alan ta ni anni pani malak na hi anu zela mithiam dang David Hume Immanuel Kant Ludwig Feuerbach le Karl Marx aten an ron chun zoma mihring fin na manga pathian an han chui tak chuan pathian chu alo chui chua thei ngot si lova om lo ang chawani ti ngai dan an nei pha ta ni chu mai po ni lovin pathian biak na chuan ro rel na dik adal tat ni te po in an theta hiala kum zabi som pasari na hun lai khan science po in ma aron son na sa le a Sir Isaac Newton an leilung che dan thunun tu universal mechanics amu chua atang phei kha chuan hriat na athang na sa zual le a tun ma a thil mak hriat an lo hriat got thin kha khovel le planet dangten ni an hel dan te leivir dan te thavir kual dan te chu gravity mangin an lo hrethiama an chu chuak thei te hialani heng leilung dan te hi pathianin engtik lai po in avil renga ngayim chu science mang nge chuan pathian ni na po chiang takin a hriat theya an ngai te hiala Newton a phei chuan hetia science manga pathian zon chua hi sa khodik bera ngayim pathian chu heng leilung dan te manga felfai taka chetura angai het mia maya thilmak athlang thei tura angai to lo shimani heng thil hria thiam harsa trinity te pathian mihring alo chang ti te phei hi chu apom thei tameu lovani heti hun laya theologian then khat po in Newton a ngai dan hi trom pujim an theology ya an seng lut mia maya pathian om nge ni ti hi ti chiang tu wa nga in atheism be na man ruwa a an mang thina pathian chu science manga chui fia chui bo theya an nu niam ta ani ber mai pathian chu la ring ve tho si in science le fin na manga chui chu ama hriat na kong dik bera an nga ya leilung dan kala ron in rol sek pathian chu an theology ya aleng talova pathian rin dan chi dang deu Dames pathian om ring sia sa kho om tul tilo an pom pha ta hemi atang hi chuan atheism ni an nai ta sau savani theology chu science a in ngat thuin a in thun zom tat ani taber mai sia Bible kal zonga science in thil mu chua thar ani chuan an theology chu adir thong ta zel maya Bible po chu scientific le historical takin adik factura ngai na alo oma Ireland mi Archbishop James Ussher at Peichuan Bible atanga chutin khovel siam ani kumchu BC sangli pali kha ani ti ina chu chuak ta hialani tunlai science nen chuan a in mil lo zia chu soithui angai om love kumzabi som pariat na aron in her chuaka German mithiam Johann Weiterle Wilhelm Dewitt aten Bible chu maan lai le khapu lui dang ang poka historical critical methodology manga zirti ranni antiya chutia an han zir chian chuan an thil mu chuata chu tun ma a Bible an lo rin dan nen a in mil talova Anglican kauran pui thiam pasari German ho ngai dan lo mel ria to tem essay and review ti le khabusia kim Mausia hi danbu panga te ziak tu ani lo lalda vida hi sam ziak tu ani lo Bible thil makte hi atak tak ni lovim entir na mai ani ti thu te antar langa
heng thu in mi pui a han bar khai thut mai chu an chi ai le a Bible hi story anga rin tlak ani lo chuan enge hlutna nei ti chu mi pui zo na lian tak ani ta ni man lai Europe rama chuan theology le science hian in zom na thu takaneya theology hi queen of the science ti in an fuwa Europe rama mithiam masa te kha Christian ani awangin pathian an rin na le science chu akal kopti tata modern scientific method muchuak tu te singa an chiara Francis Bacon chuan pathian thu chuan pathian na tho ro pui le mak tak te chu ngai tua turin min soma chu wangin pon lama an lan dan chau kan thira kan du tok mai ani chuan pathian ro pui na kan po phak chuak ton lowani ti in ale khabu advancement of learning a aloziak to ma se hun local zela pathian tel mi alova khovel nun man chu thadon ria basiat na aron om tana kum zabi som pariat na a friends drama kau ran roi tu ten soma pakhat an lak le ramzau tak an nei awanga mi pui thin rim chu apuak ke a friends revolution tia kan riat lar tak he alo chuak ta ni kha he revolution awang hian German Russia le England rama te chuan atheism tan kong alo in hong zau ta hle maya sa khuana abik takim Christian na tel lo khovel chu thadon ria wasiat na alo om chhota zelani ramsang sanga Christian na chu nek chep le doron aron lo chowa Russia rama chuan kumzabi som ni na tir lama tagin ram ro rel na ain thak tana lal ro rel na ti to paniya kaushan po na sataka nek che paniya communist ro rel na nuaya chuan kaushan le pathian rin na chu bo tuma na sataka be ani bok China rama po mati sung kai suai na nuaya Russia ram ang bokin science thiam na mangin mol na bowan tuma sa khona chu an do na sa hle boka ma se an tum agin thil akal talo ani kha German rama ve thung chuan tharum manga Christian na beilovim philosophy rama atheism in ram ala a German chul chuak kumzabi som kuana a philosopher siatlo tak Friedrich Nietzsche chuan pathian thi thu aron puanga Christian te pathian phei chu mishinga athaber ber ti chetu nia puim mishinga chakna le thil ti theina hi kannun kai suai tu turani aron tia ama ero chu Nietzsche a philosophy hi judasuat tu hit lara tui pui zong tak alo ni awangin ama po ina ming chiat pha le ni kha UK lama po philosophy mangin atheist den ram an la a kum zabi som ni na British mithiam zinga lar perpor Bertrand Russell chuan Christian na hun chu top to angina soya ani ngai dana chuan mishing te hi hriat na science mangin kan thang zelanga fin na le khosak ho thiam na konga ma kan son zel don ni inanga ya science hian engkim min la hril fia anga mishing tana nundan dik zok po science hian min la hril thei abei sei bokani Adam chu nga athil zon poimo ber pakhat chu hriat chian na hiani ya chu mi konga suai tu chu mathematics le logic hini ina ngai het tat poka chumilam hoizong le khaburo pui tak principia mathematica ti chu aziak bokani